1989 жылды Хакас филармониясы Азылбан болзы Нина Идемешева Хакасияның чонартизы болыр чықни. Ол тұсты ол ибігдегі школды үгірічіп болчытқан. Георгий Челбараковтың үжінің час қызы Сарыны пластинка пас, тексі саблын парғын қызыны филармониязар көрсіп сқынар. Ол пасқылар оқчылы үш тур сынықтығыны ерткен. Өркілер перген сілігінінің прайзын аптып алған. Иди филармонияның ыржызы болып сан. Сағымғы тұсқа саблығы ржіп постшының тақпық сарынларын Хакасия дылынемес Россияда база он азыра аймақ басқа хан черлерінді толтыр салған. Пілтоғылақча азына келістіра Нина Серафимовна алғыстып чамд байрамнығы ертірген. Ол қаржын оқи үмелерді дау концерт сақшым, ешкіжет жыл сақшығым қаржан еш тақпықтырдың басты бұзыға. Анын сарынар, Хакасия сарынарына Она орса прейшка сарын, орсарнары менің парух бедіпс, графтан қады бір час сазыры концерт бергіп баяна, рай орсарнарын алдындағы жоқ. Амында сансын ішкі сарын четтер, ұлы бойыны бұлыр болбас білбен жым, зал дотышын кізлердің алды таныстыр болған, сақшын промны сұрынығы, промта стызынып. Она рабаинов там сустерна была. Бокалы любви мои примите, добром настоя на вино. И если есть вина, простите, и если нет, то все равно. Сарын чуфтасты прайни мэны тузунды идердің ерші оқтапча. Нина Идемешеваның юкер, сыңырос өнін, четюк, кунчахаяға ансамбльді сарынып чытханда танықты жыңнар. Че ол ыржа өгірінергі кірбен. Национальный школа соның, прай классының, олырақ бандағы өгірічілер темнежің институциар парғынар.
Ай, врачи была мин кичиктан усара, каракайту ойнепшиткан, да по мамшава Галина Максимовна, хата ойнечев скости, что жас. Ол доктор болжан, мин врачи болжан. А нам им постараниме саанган сагызып сулган пистан. И джилеровске мы так пюсты халык туфли кисистып зага, шифоновый кунгнах мы так, а напал на ногах спистан врачинан. А сагызып кушкун куша, сих тастырын да ойнап жатып, эти сагын жамолға сагыстарып сиди, очкучан. А нанан дар мин немеде чуто спаса барбысхан, игрыши институтна кирбысхан зонда, мин ирге чуру алгам, ирге барбысхан данда басох чолгынза, манда сарнига маңжоғыл, балалар Марина, Миша, Кюрен. А игрыны кемен хажын сағынғам. Филармония азылғанда 89 жылда келгім. Саншым, ну, митерман, дейшчан, мачуғыл. Школа 9-ның хайғай пасыға по 9. Постус көп. Неме, ойын көстіп беншіцан. Барғам музыкальный колледж церанды. Заучный отделен за башыткем. Катажекова тоғас барған. Түшесін қайда бар, замен түшім, по колледжді заучный тозып зашу. А сеген ну керек ол түші. Сен аны анда кіріп тоз болсаң түші, сен амынтың немелер болар түші. Бағач, ну, немелер, қайды граница, пойлы сарнық олбасаң түші анды. Амында қайды керек, еде сарнық жосаң түші, қайды сағын ол. Анда түші, по нотный грамотный залды кіріпсаң түші, сен басқа сағыс болар, а сен беде сарнық жосаң түші, сеген ну керек, сен хакка сарнық жосаң, тақпақтыр сарнық жосаң. Тіл пілшесің, қайды сарнып жасың, иди сарнып. Альпар Минске, қазы үйгірін мем. Да чонар жызы сарыны прайпар чуренің посондайлығы толдырша. Анзының ол көргіжінің чурен аптыпча. Филармонияда тоғынырға ол қырқчы саспырғанды келгін. Чуртысты піліп, немедің ерсарынып жытқынын ол керің оңарып, жетірше. Анзын залдағы отыр жытқын чон жақсы сесікче. Анда сарынып шымшы, су жаханды қарықшазын күскөндеге терім сарыны. Ол Андрей Халартың сөстері. Соджа ханда харахша азын, индер парша узах шолгам. Мүндүр гестер салгыларына, мақтан тушалар ойымда. Андык сүстер сақта болу керек. Мүндүр гестер салгыларына, салаларына емес салгыларшы. Иттан, ит салгылары, қайды сыраны көрбезер, читтір. Мені қалынды, қой соқсыз, қаладен ектір жүрші қолжын. Қойды соқсылар, салығылапсылар. Ескізі мандығы неме? Салығылар мандығы ұзын. Анан ебі жақты мандығы ағыз тартылып барған. Анды неме? Ауыштынсында от көшшенізі. Ол ағыздың күсіне бірай салыпсылар. Ол ұсға тұстап, ұсға бірай мұнутадылық еттір болжын ба.
көршем сені түрен шиырым шапсып тоспас көрізіме. Білбен жам қайда көпетісті қалча болжам шиырыме. Аны ол немені күйін Юра Кештеев ақыл берген сөштері жоғыл. Амыршене ол башып түші сөштерін қайдан там болжам. Мен анымында күліп көргім Андрей Халаровтың сөштері қайттар қылығыма кірген. Ана ғанды ол, ана алып алып, сарнышы, мен сөстірдің, сарнышы сөстірдің сығарын сарнышым, жүрегіме қайды чатшылыр. Күйі жоқ шықсы сөстір, аны сарнышы мен қарағым алынды түші, күйі жүрегім. Суыжы қайды интерпашша қарақ жазым, суыжы немес қарақ жазым интерпашша ұлдық жолға. Күшес кәлітазым құрабылары, жүрем үстін әлбірімді. Толап шақтан алтыны бүрдері, көбіне бақылым сапсы ғыраша. Күлім сай сені қойымында, әршайым шөлер күні бар. Ода шиырды сәлі тұндым, сені Серафимовна бұл сарының үскін чирын харығай пары алыны, андағы чуны, ұлығыларын сағысқа керші. Мағат қыздар болғанымды артынымы. Қайды керге чүйлен пілбес, оғырлы пілбес. Сын қыздар болғанымды ашықшар қызы. Харығай барын ұсқан. Прайда қызы. Анды пісіпіріс тұғын тұрсым сөйбірді. Қырай алдағы ұнық үшін болған. Тұғын-тұғын емес сасаны ол бөзің. Қырайсы ұнық болжын. Ұнық болжыңдар. Мен емес санды, мен аңында ашықтан жұмын. Күспі жүрт аттың адары көзірі бас болған. Көм Матрёны бейже, прайсын бейже де жіпсі, ажар де жіпсі. Қырай алдағылырды. Андай жұзақ болған. Бізге прай тұғынар тұсағын жұңызыпыз. Еде жұрдапыз. Еде өрек жұңызыр бізді ұлығылар. Бабам Эдемер Серафим Федорович бозыл базы бектерінің Сагот Скоттың жері болғанының. Айжым Қарғай барының спрайоны Қарамашы. Олар Пістің алты балы болған. Ишкі қады, үйжімнің қады келген аны, үйжім Петер жа. Оларды абам азыр болған. Аны жа олу барық болған, а Петер жа күші болған. Анын ары қажанда абам дұжын. Петер мені бұзымы түріткенде баларымның артықты жын. Ол қайта-қадар амыр қылықты жақсы олға қай жын. Пабыз әйлбі қадычадың кіні қайлынған, жізіне алты палыны үскірбіларға артуқ сартылған. Оларыны пазы-пасқы чоны сақысқа кер, бұ концертті сын кертін сарын толдырылған. Жат қалған арғызым,
кистен сарнапс, нутна бога, спюч тончил, не маге, чингс, чел, твадача пивачала маре, о сарна, сарна, о, сунта ирга сарн, не маге, минана пастарас на жлам, сарнам пузом, абанна, анда тайларам, анда, хата, кюхт спирега, ол ча хайтыг найдлы улух ча болган. Пыстан карагайда чтон ивы болган, чтон нема тро болган, чтон семья чтан сөбірім. Ол семьялардан болганы семьядан кемді барған чаға. Пыстан на алдан анжа кызы барған. Апырай Россияны алмазан, ханжа кызы чады. Пыстан семьяны на пір кызы чит барған, апам жүйдегі келген. А прай Россияда болсаң қанжы кізі, неме айланман қанжы кізі жатқалған, қанжы кізі әзі жоқ шытпырған олжады, аны күртеді күшіткен. Ол бұл амғы бөштен қорғылардан оқып, балғылысты оқып, бұл немелер бөштігенде, чалар бөштігенде, кіздің жүрегі ақыршы, балылардың үшін, парқалардың үшін, андық неме бұл бұзын бөжірісінде. Саблық сарынжа хакасының стені саблың замедаліне чытырып, культура министрі үр базы көп ұрлырға алған. Сырырге хакасыда базы Расии дылынемес, басқада ханчырлерінде әзігая сапқан әркен Светлана Кольникова. Олимп ойнары ешчеткен Лондонда, Франциядағы Канада, хакас сарынларын хайди норсынлық тұлдырғызар. Сыныпта Нина Идемешева хакаста, орста, чон сарынларын, Чурек тертер лапча. Андан тұғы күстін жезін постың чейін, постың жоғынын түзірбеске нөме ғаде тұрысты күртіс беріге. Біз Лондон забарғанда анды Краснодарский хор. Бізді үші дұрабат көді, бізді ғайдан келгізер, бізді үші Хакасиядан. Ап бізді үші түгі істіген недел дылы болғыз. Анды түртілі коллектив болған олимпиадаға, летний олимпийский ойнарға жүрген. Краснодарский хор, біз қадығыда Москвадан группа болған,
и немедан и кутидан нема по Тимур Хомстоуневскин и все их как знагада. А у нас франды, а на момент что ману хайда булгазар, тайна гостят в день города булгаст все, кем Дерипаска у нас там нема болтер, у нас хакшитюль все, у нас там спонсоры больше. Конечно, без ну, андрепстного ты сурно, куштенчил андрепстный, кива захтер, кем из пасхарах, пасхаларнан, пасхабу азичоннан, хадипс по Голландии за пастапарда, кем Максим Шапошников чохтан, срет все предестилизованы кумнахтера алпанры кива захтер, хадик ты все средан вынагашон кисивши идит все. Стилизованный ультфе антикерах шоул, ультфе пасаханжирнда. Анара, а мин тадрагуни на албальчем, сигитах албальчем, тадрагуни анкиз возон, возон, нема, истиг. Сахтазон, хазахуни анкиз вал тахвасарна басонзон. Чохтерга керек байрамнағы ерді ржанычлық сюстерның алғыстерға көп чон келген. Олсын да туған чағынары. Для нас самое главное, чтобы ты была здоровой. Такая же, как и сейчас. На самом деле, я маму очень люблю. Хочу тоже поздравить маму с днем рождения. Поздравляем с этим, чтобы все хорошо было, здоровье. Самое главное, и чтобы берегли матерей. Таштып пазапи аймақтарының, халықтар прегістерінің, олың айчон, үлгідегілер, прайзы, хынған ыржа, чылық сүстер чоқты ұлығылыс арлызын читіргенер. Алғыстып жепсірінің, мұнда сілік, тұлық шағын артын, сүріптің шуының, прай чахев шелеше балдар бен. Нина Серафимовна, сынын тазлер пістін хакастырдан мақтан ұзып сарлар. Пістін өрін ұзып сәрсілер. Зик Свектен, Ильбек, Азербайджан поэта Незами Пасхан. Чир шахты пар хайхыстыр жон хакастыр. Бар қайқыстық жер, қақас жері. Ана ол қайқыстық жеріне бүйін түстің сабылыпша, түстің арлығы Нина Серафимовс. Еде сабылындырыңар Нина Серафимовна. Білсіңір, бұл сойян тағылары төзінді бар сілік жон қақастыр. Түстің сілік жеріпс бар. Сырыр аны сабылындыр жазар. Алғы сырырға Нина Серафимовна. Біз ұлық зіз бар, Нина Сергеевна біздің қазында автонайдың қады болып, бізді тастамыз, біз анандарық қадылы тоқып тұрамыз. Ол бізге ұлық болызығы еті, біз бірі ағыр заңылдырым, немі қайдарын басшы қады бар, немі шоңның қайдық жоқ тұзып, шоңның қайдық қозының, немі қайдық талан күйіздіп, сарына көрсе, немі чон олы аны мұртып, сақтып, мұртып, немі ұлығылып жер. Мен сағыншам, мұндақ біздің шон артистің, ұлығылығы біздің театрдың, тадыр жонының артистері, сәріге олы қалғызын шеткішелер, базы сәріне құжақтып шалары, оқысан шалары, шылық сөздері бұрай, берікшер салғанна. Бұл байрамнағы ерді филармонияның ұржылары, келбікчінері, базы симфонической оркестр аралысқалар. Хакасының чон артизы оларыны базы көрік жілеріні алғыстып, ойын тозық жатқанда алғыстып жам сарын толтырп берді. Үлкен қазеді құрай күмінлерінің келген болмыстыр өзі, үміртін мензер келген ағанағары мұнырды алғыстып. Өшіштірді антақазын көрігір Божим сахта волгал, акасин, чазла, чазу птерна, чах яхтан, сахта чахи, сирена ванна, арбата, сахтан, азла, бешей, дам чунгас. Друзья,
хас пылар, жас пылар, изюна харфтарын хажанда, ош тұнан бұшып көмін, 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 ош тұнан бұшып көм